Ini berapa nih? Apa nih? Bila sampai di kota Kinabalu Sabah, jalan-jalan di bandar sampai ke daerah, limpasi aki, limpasi odu, senyum-senyum. Semua senyum-senyum. Mula-mula kau akan bingung, lama-lama kau akan faham senyuman Sabah. Mari kita semua senyum-senyum, ramai-ramai tunjuk senyuman Sabah. Senyum ramah-ramah, tiada marah-marah, itu kita menang. Oh, mari kita semua senyum-senyum, ramai-ramai tunjuk senyuman Sabah. Bukan senyum pura-pura, bukan senyum buat senyuman menawan, senyuman Sabah. Bila kau sudah pindah ke kampung Kelawar, dan semua tempat pun kau akan melawar, jalan di sini sana yang tak kenal pun akan senyum. Mula-mula kau akan bingung, lama-lama kau akan faham senyuman Sabah. Mari kita semua senyum-senyum, ramai-ramai tunjuk senyuman Sabah. Senyum ramah-ramah, tiada marah-marah, itu kita menang. Oh, mari kita semua senyum-senyum, ramai-ramai tunjuk senyuman Sabah. Bukan senyum pura-pura, bukan senyum buat senyuman menawan, senyuman Sabah. Senyuman di mana-mana, senyuman untuk semua. Biar tua atau muda, senyumanmu tetap indah. Mari kita semua senyum-senyum, ramai-ramai tunjuk senyuman Sabah. Senyum ramah-ramah, tiada marah-marah, itu kita menang. Mari kita semua senyum-senyum, ramai-ramai tunjuk senyuman Sabah. Bukan senyum pura-pura, bukan senyum buat senyuman menawan, senyuman Sabah. Senyuman Sabah, senyuman Sabah, senyuman Sabah. Malam-malam bersihkan wajahnya dari bintang-bintang, dan mulai turun setetes air langit dari tubuhnya. Tanpa sadar nikmatnya alam kerap ku. Sini. Saya boleh ambil gambaran ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustaz Suhailin dari Unit Pendidikan Islam Sektor Pembelajaran Pejabat Pendidikan Daerah Ranau. Hari ini saya datang di SMK Timur Ranau untuk berfungsi dan PLC berkaitan dengan pendidikan Islam lah.
Di SKD SMK Timbua, dia ada pendidikan Islam dan juga tasawuf Islam. Pendidikan Islam tingkatan 1 sampai tingkatan 5 dan tasawuf Islam diajar sampai tingkatan 4 dan tingkatan 5. Yang ada SPM lah. Yang pertama, nomor satu ialah silibus. Dalam silibus pendidikan Islam biasanya ada 27 hingga 30 tajuk secara purata lah, tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Dan dalam pendidikan Islam ini kita benarkan guru-guru kita buat inovasi, menggunakan inovasi PowerPoint kertas warna nota, PowerPoint kertas warna PPKW nota ini untuk habiskan silibus cepat. Biasanya menggunakan kaidah ini dia dalam 1 hingga 3 bulan murid boleh habiskan silibus 7 hingga 10 kali. Insyaallah. Jadi caranya adalah satu kumpulan 2 hingga 4 orang dan murid masih dalam kategori A, B, C, D. Jadi selepas siap ini, guru gerangkan tentang hasil kerja dan lepas itu murid tulis dalam buku nota murid. Dan PDP dilaksanakan dalam PKM 1, yaitu PDP adalah induksi, berbincang, bentang. Biasanya ini induksi ini biasanya dalam 5 menit ini, 5 menit, ini 20 menit, ini 20 menit, dan ini adalah tahap penguasaan lah, biasanya begitu. Sejam lah, habis sejam. Yang kedua tentang PBD, tahap penguasaan 1, 2, 3, 4, 5, 6 mesti guru kena kuasai. Tahap penguasaan 1 dan 2 murid gagal lah. Tahap penguasaan 3, 4, 5, dan 6 murid dikira lulus. Oke. Contohnya macam ini. Jika guru mau tahu apa aktiviti guru untuk supaya murid dapat TV 1, yaitu murid tahu ialah guru mesti ajar ilmu. Guru ajar itu ilmu. Ya, rukun Islam ada 5, rukun iman ada 6. Disebut satu lah. Sekali sebut murid akan tahu, jadi mananya TV 1 semua murid. Untuk tahap penguasaan 2, yaitu murid kena paham, apa yang murid kena buat ialah murid mesti bentang. Murid membentang hasil kerja PPKW tadi itu. Dan guru jadi facilitator menggunakan PPKW, contohlah masih bercakap dengan BBM. Murid kena ada cakap BBM. Dia tidak boleh bercakap menggunakan buku teks. Dia kena ada bahan bantu mengajar lah. Tapi 3 adalah murid boleh buat, contohnya sholat. Sholat murid boleh sholat yang betul 5% saja. 95% ini tidak betul. Inilah yang tidak betul. Dia sholat pun tidak betul. Ini yang betul 5% saja. Dia boleh niat pun tidak berapa betulan. Untuk tipe 4 boleh buat dengan baik, yaitu sholat 50% betul. Tipe 5 murid boleh sholat dengan baik dan beradab 90% hingga 90% kan sampai 99%. Bagi tipe 6 murid sudah jadi misalik, maknanya murid tak boleh jadi ustaz sudahlah. Dia belajar tentang sholat. Yang ketiga tentang ujian akademik sesi akhir, semester akhir. Dia untuk sekolah menengah dia cuma tingkatan 1 sampai tingkatan 3 kita tahu. Jadi dalam pendidikan Islam kita mau murid dapat ujian tahun depan 2024 ini 80% hingga 90% sekurang-kurangnya. Waktu sekarang ini kita dapati ada murid yang mendapat 40% ke bawah, sekolah menengah 50, 60 ke bawah. Jadi kalau boleh kita mau 80% ke atas. Jadi dalam SPPS 40% lulus, 39% ini gagal. Oke? Jadi macam mana kita mau supaya murid kita ini lulus 80% ke atas dan 96% ke atas lah. 100 kalau sekolah rendah ada yang dapat 100 maka kan. Jadi USA di sini. USA pada 10 hari bulan 1 2023 yang sudah limpas lah. Jadi kita kena ajar murid soalan dan jawaban. Guru kena sediakan 1 hingga 5 set soalan dan jawaban yang sudah jawaban dan dibikin jenjang lah untuk lanjut to be sebulan sebelum USA. Jadi 10 hari bulan 12 2023 ini sudah ada lanjut to be sedia 5 set ini. Kalau guru tidak yakin, mau juga buat yang lebih awal 2 bulan sebelum 10 bulan 11 2023 sudah ada lanjut to be. Jadi pilihlah salah satu soalan di sini yang untuk pergi di sini. Nah, belikan asas itu adalah SPM. Biasa SPM ini kita ajar murid SPM habis bulan Jun 2022 tahun lepas, jadi lanjut to be dia sudah bermula untuk persediaan SPM tahun 2023, betul kan?
Oke, kita benarkan yang ini. Kita sediakan murid dengan begitulah. Sebab murid terlibat dengan sukan dan sebagainya. Nah, insya Allah yang ini boleh lepas. Yang keempat, hafazan. Inovasi 20 menit lah. Yaitu isu dia di sini. SMK Timbuk ini. Murid tidak boleh baca. Satu, murid tidak hafal hafazan. Murid tidak tahu tulis. Jadi macam mana kita buat? Guru di sini buat bunting dan adalah di situ ada macam ini tahiyat at-tahiyatul mubarakatus, shalawatu alaihi, mana ada Arab dan juga ada Rumi. Tulis Rumi. Murid lebih suka baca Rumi kan untuk hafazan. Insyaallah penting jangan boleh hafal sebab jurang akan menghafal ikut dia punya tahap nanti bila kalau sudah tingkat 5 jurang akan dapat. Oke? Jurang akan boleh baca insyaallah. Dan macam begini, masa kita mengajar 1 jam, jadi 20 menit itu adalah inovasi hafazan. Suruh murid baca yang ini 10 hingga 20 kali insyaallah. Kita guru menyuruh saja, insyaallah akan melakukan perkembangan kepada murid. Betul-betul adalah guru akan membaca. Kemudian yang kelima ialah tentang inovasi. Inovasi ada 3 saja. Kertas, contohnya di BKW Nota, di sini tidak boleh terbawa. Tapi dulu ada, lihat ya dalam video sebelum ini. Elektronik masih menggunakan baterai dan masih ada guna lampu lah. Yang ketiga, inovasi menggunakan software, PowerPoint. Mungkin ada yang lain lagi kan? Seterusnya. Oke, kemudian yang ini adalah tentang head count tingkatan 5 SPM. Boleh? Masa tingkatan 4 kita biasanya ada TOB. Jadi tingkatan 4 TOB, biasanya TOB kita 7.0. 7.0. Tapi di sini alhamdulillah di SMK Timbuk ini bagi mata pelajaran tasawur sudah 4.0. Kenapa biasanya 7.0 ini? Sebab tidak ada lanjut tubi, murid tidak diajar tentang lanjut tubi, dan tidak juga didakan dengan soalan jawaban yang tepat. Soalan jawaban yang tepat. Oke, jadi untuk selepas masuk tingkatan 5 untuk persediaan SPM ER1 ini pada bulan 3 sampai bulan 5 guru pendidikan Islam dan juga tasawur di sini untuk khususnya tingkatan 5 ini masih menghabiskan silibus menggunakan teknik BKW Nota. Dan murid akan membentang, biasanya akan menghabiskan silibus 7 hingga 10 kali. Oke? Yang kedua, latih tubi sojat ataupun latih tubi soalan jawaban tepat. Sojat. Ada nggak soalan jawaban teknik ini? Tapi ini tepat kan? Guru menasihkan 1 hingga 5 set untuk SPM yang sudah ada jawaban tepat dan activity menggunakan TGRUP 1, murid berbincang dan murid membentang. Biasanya selepas ER3 ini pada bulan 5 atau bulan 6 kalau ada biasa dapat 6 ataupun mungkin rendah daripada ini. Tinggi daripada ini. Pada bulan 8 sampai bulan Jun sampai Agustus. Lepas itu ada ER2, lepas ER2 9 sampai bulan 11 gunakan teknik sini. Gunakan teknik yang sama. Kalau di Ranau ini kita ada 18 teknik lanjut tubi, 18 tambah 17 teknik lanjut tubi YouTube, 18 teknik lanjut tubi TikTok. Nah, TikTok kan ada. Yang kedua, guru akan sediakan 1 hingga 15 set soalan SPM yang sojat, soalan jawaban yang tepat. Sudah ada jawaban yang tepat. Oke? Dan activity ialah TGRUP 1. Dan keadaan murid ialah semua murid terlibat di sini adalah murid yang A, B, C, D, G. Mananya satu kumpulan A, B, C. Masih ada murid A, B, C lah. Begitu juga dengan bulan selepas ER2 ataupun SPMC. Gunakan 18 ini kita tambah set soalan yang ada sojat, soalan jawaban tepat ini 1 hingga 30 untuk SPM. Jadi BGRUP 1 gunakan kira BGRUP 1 atau STEM dan ABCDG. Biasa ada penyalahan itu lah. Dan biasanya selepas itu dia akan meningkat pada 5.0. Itu kan. Selepasnya adalah SPMC, ER3. Biasanya dalam SPMC ini kita kena buat apa tuh? Murid akan ada C+, B+, E tolak dan E. Kita push maju tubi ini ke E. Dan biasanya kalau C ke I dan G kita push lagi tubi ini ke ulang tubi ini ke B+ untuk SPM lah. Biasanya pada bulan 12 dan bulan 2 latih tubi modul, tapi kita gunakan latih tubi modul
gunakan yang biasanya selama menyala, selama menyatukan. Kemudian JPN, kemudian ramalan. Yang kedua 1 hingga 30 set. Gunakan yang murid yang ada sojat, yang tepat. Yang ketiga teknik ulang tubi. Teknik ulang tubi yaitu salin jawaban yang betul sampai sudah kuasai, dan dalam pengumpulan dan juga rangka jawaban seperti ini. Contohnya apakah? Jadi murid diajar dengan cara menulis rangka jawaban dan terus menulis jawaban. Oke, dan C+, B, B+, E tolak dan E+, push murid dengan laju tubi dan ulang tubi ini ke E menjadi E. Skornya E lah, ataupun kalian E+ menjadi E+. Dan bagi yang gagal G, E, D, C tolak, push penyelesaian ke B+. Jadi insya Allah apa maksud UT adalah ulang tubi adalah kalau kita buat ulang tubi ini, murid menulis kan, murid menulis jawaban. Nah, dalam tempo yang lama dia boleh panjangkan hafalan jawabannya. Oke, dan kebiasaannya selepas SPM dia akan kalau SPMC 4 ataupun 3 biasa dia kekal ataupun dia akan naik kepada 2 kebiasaannya lah. Jadi itu saja daripada saya. Semoga dia akan berfaedah kita semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.